Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 560 000 гектар ҫинче ака-суха тумалла. Республикӑри хуҫалӑхсем уй-хире тухма хатӗрленеҫҫӗ. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине хаклӗҫ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вырӑсла диктант ҫыраҫҫӗ, 24-мӗшӗнче вара чӑвашла. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑранпа 57 ҫул ҫитрӗ. Космос кӑйкӑрӗсен палӑкӗсем умӗнче митингсем иртрӗҫ. Паян пӗтӗм тӗнчипе космонавтика кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп 57 ҫул каялла ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӗҫсе ҫаврӑннӑ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе хуласемпе ялсенче тӗл пулусем иртеҫҫӗ. Уява ватти те, вӗтти те хаваспах хутшӑнать. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Андриян Николаевӑн космосри чылай ӗҫ-пуҫа пӗрремӗш хут тума тивнӗ. Ҫапла паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Эпӗ астӑвап, Юрий Гагарин ӗҫӗнче эпӗ ултӑ ҫултаччӗ. Эпӗ питӗ лайӑх ӑна астӑватӑп. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм Россия халӑхӗ, Советский Союз халӑхӗ савӑнатчӗ. Кайран вара Андриян Григорьевич вӗҫнӗ чӑваш халӑхӗ вообще хӑйне шутлама пуҫларӗ. Эпӗ, конечно, космонавт пулаймарӑм, но питӗ кирлӗ. Вӑйлӑ сывлӑх ҫынсем. Ну, лекрӗм авиацине, ӗҫлерӗм авиацинче. Питӗ ҫавӑншӑн эп савӑнатӑп. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑха ҫул хывнӑ космос паттӑрӗсене сума суса пухӑннисем чечек ҫыххисем хурса чыс турӗҫ. Ҫапла летчик-космонавтсем яланах пирӗнпе, пирӗн чӗрере пулнине палӑртрӗҫ. Николаева я знал еще 42 года. Андриян Николаева эпӗ 42-мӗш ҫултанпах пӗлетӗп. Ун чухне эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнса. Манӑн анне пулас космонавт валли ҫӑкӑр пӗҫерсе. Андриян Николаев вӗҫсе килнине пӗлсен эпӗ тӳрех мотороллерпа Шуршӑла вӗҫтертӗм. Ҫав тери хумхануллӑ самант. Ун паттӑрлӑхӗ уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑранпа ҫур ӗмӗр ытла иртрӗ пулин те 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ яланлӑхах халӑх асӗнче юлӗ. Космонавтсен ырӑ тӗслӗхӗ вара ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума малалла ӑнтӑлма хавхалантарӗ. Сӑмах май, пирӗн республикӑри ҫамрӑк космонавтсен юхӑмӗ 2000 ытла арҫын ачапа хӗрачана пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫураки тапраниччен икӗ-виҫӗ эрне кӑна тӑрса юлчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрисем вӑрлӑх тирпейленӗ вӑхӑтра теприсем техника юсаса ӗлкӗресшӗн. Пӗтӗмпе республикӑра кӑҫал 560 000 гектар ҫӗр ҫинче тӗрлӗ культура акса-лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 пинне ҫурхи вӑрлӑхсемпе. Вӑрнар районӗнчи лару-тӑру еплерех пулнине Мальвина Петрова корреспондент тишкерсе килчӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе аш-какай туса илекен хуҫалӑхра тыр-пулсӑр ӗҫе ӑнтараймӑн. Ҫакна лайӑх ӑнкаракан Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ӗҫченӗсем шуҫӑм ҫутӑ пек ҫанӑ тавӑрса хураҫҫӗ. Хальччен кунти 15 механизатор тӳпипе 10 000 гектар ҫӗре акса лартма мехел ҫитернӗ-ха. Паянхи кун тӗлне ӗҫлесе пыратпӑр. Канаш границинчен пуҫласа Вурнары кунта и Шумердинский границӑна кӗрсе кайнӑ Шумердинскийне эпир пин гектар ытла тоже обработка туса пыратпӑр. 2000 майлӑ. Пӗлтӗр илнӗ литр топлива эпир 33 тенкӗпе, кило топлива илнӗ 33 тенкӗпе или литра куҫарсан пулать 26 тенкӗ те 50 пуса. Но паянхи куна уже илетпӗр кило топлива 44 тенкӗ те 50 пус, литр уже 37 тенкӗ. Уже ҫулталӑк хушшинче топливӑн хакӗ ӳснӗ пулать 37%. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман хуҫалӑх витесем тума 95 миллион, ҫӗнӗ тракторсем туянма 60 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Патшалӑхран тавӑрмалла сум илмесӗрех. Пус ҫумне пус хушмалли ӑслайсене тишкерме килнӗ ытти районти ҫӗр ӗҫченӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ вара ал тупанӗ ҫинчех. 12 ҫул каялла вӑй илнӗ хуҫалӑхра ӗҫ йӗркине вӗренсе ҫитнӗ лайӑх. Ака-сухана тухмалли техникӑна вӗсем хӗллех хатӗрлесе хураҫҫӗ. Кӑҫал акӑ пилӗк тӗрлӗ техника туяннӑ. Джон Дир 8320 хӑй мӗне тӑрать. 5 тонна туяма пултараканскер вунӑ-12 сехет талккӑшӗнче 18200 гектар ҫӗре вӑрлӑхпа шуратма пултарать. Сӗлӗсӗр чупакан вӗр-ҫӗнӗ урхамахӗ пирки Андрей Федотов сехечӗпех каласа пама пултарать. Ҫак компьютер тӑрӑх апла пулсассӑн эсир тыр-пул мӗн чухлӗ акса пынине, виҫисене пӑхса пыма пултаратӑр-и? Веҫех кӑтартать. Бункерта мӗн чул тыр юлнине, норма высшего лартнӑ. Кунта привод, ку вентилятор оборотне кӑтартать. Мӗнле оборотпа вентилятор выртать, пневматический те вӑрлӑха вӗҫменпе, сывлӑшпа. Ну, ку сошниксем мӗнле тулса ларнисен состоянисем кайран кӑтартать. Вӑхӑта хисеплени те пӗлтерӗшлӗ. Вӑрнарсем юр ирӗлнӗ-ирӗлмен ҫӗрсене имҫамлама тухаҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн удобрени сапмалли участок кӗрхи тулӑ 1967 гектар. Кашни гектар пуҫне икшер центнер амселитр сапма пӑхса палӑртнӑ. Паян, паянхи куна ӗнтӗ юр ирӗлсе пӗтрӗ. Ҫак халь юлашки вӑхӑтра прикон шӑнтать. Ҫавна пула паян-ыран ӗнтӗ удобрение сапма пуҫласшӑн. Ирхине ӗҫлеме эпир ирхине ирех тулчӗ пулсанах тухатпӑр шӑнпа. Тӑваттӑра пуҫлатпӑр та, вот ҫав 10-11-ччен сапатпӑр. Ҫанталӑк ырлӑхӗнчен тухӑҫлӑхӑн 20 проценчӗ кӑна килет. Ытти пӗтӗмпех техника юсавлӑхӗнчен, вӑрлӑх пахалӑхӗнчен тата халӑх ӗҫченлӗхӗнчен. Ҫавӑнпа та ҫуракине тытӑниччен ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмаллине манмалла мар терӗҫ ытти районтан килнӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене. Тӗрлӗ культурӑсемпе ӗҫлесе пымалла паян. Пӗр эпир или пурте тырӑ акатпӑр, тырӑ хаки чакса каять, или пурте ҫӗрулми лартатпӑр, ҫӗрулми хаки чакса каять. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ урпа пирки калас пулсан, урпана выльӑха ҫитерме акса илме пулать. Унсӑр пуҫне пивоваренный те пӗр сӑра туса илме урпа акма пулать. Урпин пахалӑхӗ тӗрлӗрен пулмалла, ҫавӑнпа ӑна та пӑхмалла. Сахӑр кӑшманӗ пирки калас пулсан, вӗсем пирӗн ҫӗршывра нумай сахӑр кӑшманӗ чакса кайрӗ. Тоже унпа иртӗнмеллех тесе калаймӑпӑр. Хӗвел ҫаврӑнӑш пирки калас пулсан, вӑл ҫӗртен те, ҫӗре те сӗре чухӑнлатать. Хӗвел ҫаврӑнӑш хыҫҫӑн ҫӗнӗрен тепре ҫав ҫӗр ҫине ҫаврӑнма ҫичӗ ҫул кирлӗ теҫ. Малтанхи йӑнӑшсене шута илсе кӑҫалхи ӗҫ йӗркине тӳрлетме хуҫалӑхсен икӗ-виҫӗ эрне пур-ха. Асӑрхаттарусене еплерех уянине кӗрхи кунсем кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Правительство ҫуртӗнче ҫурт-йӗр хӑпартакан организаци ертӳҫисем, ҫул-йӗр тӑвакансемпе банк ӗҫченӗсем тӗл пулчӗҫ. Пая кӗрсе хваттер туянассипе, ипотека кредичӗ илессипе тата ҫул-йӗр тӑвассипе саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗр тӑвассине ҫитес ҫулсенче пӗр хут ҫурӑ ӳстермелле. Раҫҫей правительстви регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ ӳснине палӑртмалла. Ку ӗнтӗ ипотека кредичӗн процент виҫи чакнипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал Шупашкарта, сӑмахран, 325 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫуртсем хӑтлӑ пулмаллине ҫирӗп каларӗ. Ӑна туянас текенсем валли вара тӗрлӗ май пулмалла. Кӑҫал пая кӗрсе хваттер туянассипе саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен яваплӑхӗ те ӳсет. Малашне строительство организацийӗсен банкра пӗр счет ҫеҫ пулмалла. Проект хакӗн калӑпӑшне кура унта пур тӑкакӑн 10 проценчӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пулмалла. Кредит паракан организацисем те ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен финанс тытӑмне ҫирӗпрех тишкерӗҫ. Улшӑнусем, паллах, хваттер туянакансемшӗн шанчӑклӑ. Анчах та строительство компанийӗсем кунашкал условисенче ӗҫлессине шантарсах калаймарӗҫ. Ку ыйтӑва пӗрре мар тишкерӗҫ-ха. Хальлӗхе пур ен те калаҫса татӑлаймарӗҫ. Чӑваш Енре ҫул-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чылай участокпа аукцион иртнӗ ӗнтӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче подрядчиксемпе килӗшӳ тумалла. Кӑҫал республикӑри А 151 тата М7 федераци ҫулӗсене юсаса тирпейлеме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене пуҫран шӑлмӗҫ. Штраф виҫи те сахал мар пулӗ. Кун пирки ӗҫ хучӗсенче палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ. Шӑматкун вырӑс чӗлхине еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсем диктант ҫыраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак акцире кӑҫал 75 ҫӗршыври 200 пин ытла ҫын хутшӑнасса палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 800 ҫын тӗрӗслеве хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Акци йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Пӗрремӗш хут хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслеве Новосибирск студенчӗсем 14 ҫул каялла йӗркелени паллӑ. Каярах ытти хуласем те хутшӑнма пуҫланӑ унта. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Енре улттӑмӗш хут диктант ҫырӗҫ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ ултӑ вырӑн хатӗрленӗ. Сӑмахран, Гайдар ячӗпе хисепленекен тата наци библиотекисенче, аслӑ шкул аудиторийӗсенче. Чи пысӑк лапам яланхилле Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫӗ. Диктант текстне кӑҫал Гузель Яхина ҫыравҫӑ хатӗрленӗ. Ӑна аслӑ шкулта Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳҫи Оксана Ачкасова вуласа парӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем диктант ҫырма улттӑмӗш гимназие килме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне акци Канаш хулинче, Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсенче иртет. Вырӑс чӗлхин правилисене аса илме Чӑваш патшалӑх университетӗнче эрне кунсерен тӳлевсӗр лекцисем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта диктант авторӗн хайлавӗсенчи пуплев хӑйне евӗрлӗхне пӑхса тухнӑ. Енчен те ҫын куҫӑмлӑ майпа орфографипе пунктуаци йӗркине аса илме ӗлкӗреймен пулсан диктант сайчӗ пулӑшма пултарӗ. Диктанта хутшӑнас текенсен социаллӑ тетелсенче меллӗ вырӑна суйласа маларах регистраци тухмалла. Кӑҫал пӗрремӗш хут диктанта ятарлӑ ручкӑпа ҫырӗҫ. Чӑваш чӗлхине еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсене ҫакна пӗлтерер. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те асра юлӗ. Паян Шупашкар хула администрацийӗнче чи ӑста педагогсене чысларӗҫ. Вӗсенчен кашниех професси ӑмӑртӑвӗнче пӗр-пӗр номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс пирӗн республикӑра 1992 ҫултанпа иртет. Ҫулсеренех пӗлӳ парас ӗҫре тӑрӑшакансем хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. Финалта вара чи пултаруллисем те хастаррисем. Малтисен ретне лекиччен чылай тар тӑкма тивет, пытармасть хӑй пӑлханӑвне ҫулталӑкри чи лайӑх воспитатель ята тивӗҫнӗ Анастасия Гайнутдинова. Ҫӗнтерӳҫӗ Шупашкарти 168-мӗш ача садӗнче улттӑмӗш ҫул тӑрӑшать. К конкурсу меня готовили еще пару лет назад. Ку конкурса хутшӑнма мана ӗҫтешӗмӗрсем темиҫе ҫул каяллах сӗнчӗҫ. Эпӗ вара яланах мӗнле те пулин сӑлтав тупаттӑмччӗ. Кӑҫал вара хутшӑнтӑмӑр та мала тухма пултартӑмӑр. Ҫапла эпӗ Шупашкарти чи лайӑх воспитатель ята ҫӗнсе илтӗм. Куншӑн, паллах, питӗ савӑнатӑп. Пултарулӑхсен ретӗнче Надежда Никифорова та пулчӗ. Тӗп хулари 174-мӗш ача садӗнче вӑл шӑпӑрлансен ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пулӑшать. Физкультура инструкторӗ педагог-профессионал номинацире мала тухасси пирки пӗрре те шутламанччӗ тет. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ сумлӑ ята Шупашкарти 12-мӗш шкулта ачасене математика пӗлӗвӗ паракан Татьяна Андреева илме тивӗҫ пулчӗ. Хула шайӗнчи конкурсра ҫӗнтерекенсем республика ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Унта мала тухакансем вара Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Пӗр ӗҫе пайлайман. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан икӗ ҫынна уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Таксипе халӑха турттарнӑ май вӗсем ытти усламҫӑсене ку енӗпе ӗҫлеме чӑрмантарнӑ. Хӗнессипе тата автомашинӑсене юрӑхсӑра кӑларассипе хӑратнӑ. 30 ҫулти предпринимательпе унӑн 29 ҫулти пӗлӗшӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене килӗшӳ тӑвассинчен тӑхтама ирӗксӗрлесе хистенӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Преступниксен ушкӑнӗсемпе кӗрешекен пай ӗҫченӗсемпе следовательсем вӗсене ҫак киревсӗр ӗҫе вӗҫне ҫитерме май паман, йӗрке хуралне информаци пӗлтерсен тытса чарнӑ. Вӗсен айӑпне ӗнентерекен материалсене пухса уголовлӑ ӗҫе суда ярса панӑ. Айӑпланакансене икӗ ҫуллӑха ирӗклӗхсӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫыннисем Раҫҫейри, Франци, Япони, Узбекистан балет ҫӑлтӑрӗсен пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак самантра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче черетлӗ фестиваль пуҫланчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 22-мӗш хут иртекен уява Раҫҫейри паллӑ балетмейстер Мариус Петипа ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Петипа гала-концертпа уҫӑлчӗ. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗн сумӗ ҫулсерен анлӑланса пырать. Ӑна йӗркелекенсем куракансен кӑмӑлне шута илсе кашнинчех пуян программа хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче уява уҫма Пӗтӗм тӗнчери конкурс лауреачӗсене, Францири Бардо театрӗн солисчӗсене Сара Рендӑпа Роман Михалева ятарласа чӗннӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе вӗсем халиччен тӗрлӗ сцена ҫинче куракан чӗрине хускатнӑ. Фестивале йӗркелеме Раҫҫей тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Серегина, Чӑваш халӑх артисчӗ Галина Васильева тата Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Никифорова пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Валентин Федоров вара спектакльсене илемлетнӗ. Фестивале кӑҫал Михайлов, Мариинка, Станиславский ячӗллӗ театрсен, Кремль балечӗн, Узбекистанри театр солисчӗсем хутшӑнӗҫ. Жизельпе Мускаври пысӑк театрӑн артисчӗсем паллаштарӗҫ. Сӑмах май, Жизель чӑваш театрӗн репертуарӗнче те пысӑк вырӑн йышӑнать. 51 ҫул каялла унпа чӑваш балечӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Александр Иванов. Ҫитес эрнекун Шупашкарта шахмат енӗпе ҫӗршыв чемпионӗ Владимир Сергиевский ячӗпе турнир пуҫланать. Виҫӗ кун пыракан ӑмӑртӑва 200 яхӑн ҫын хутшӑнма палӑртать. Чӑваш Ене Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсем те, юниорсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту Швейцари тытӑмӗпе иртет. Урӑхла каласан, правилӑсемпе килӗшӳллӗн выляса янисем тӳрех тухса ӳкмеҫҫӗ. Кунта спортсменсем хӑвӑрт шахматра вӑй виҫӗҫ. Вырсарникун вара блиц-вӑйӑсем иртӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем чи маттуррисене палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара дипломсемпе кӑна мар, укҫапа та хавхалантарӗҫ. Пӗлтӗрхи пекех кӑҫалхи ӑмӑртусем те Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.